Tere hommikust! Tere hommikust! Tere hommikust! Tere hommikust! Tere hommikust! Kell on siin hommikul päris vara, mingi 7 umbes täpselt. Ja me oleme siin oma majutuskohas. Hakkame startima, vaikselt testima. Testipäevale läheme, mille on siin head Roland Muraka sõbrad meile organiseerinud. Ootame tänast päeva väga suure põnevusega, et meie ekipaažil on see esimene välisvõistlus. Saame nagu pimedusega võidelda ja lumeoludega, et juba korraldajad tuli esimene info, et üks katse on kinni, kuna on lund liiga palju, nii et saame näha, mis tänane päev toob. Selline plaan oli siis, et hoidsime siin Soome partnerite juures autot, et saaks ta hommikul soojast kohe võtta, et õlid ja asjad oleks soojas kraasis ilusti õigetel temperatuuridel peaaegu juba ja on lihtsam kohe väänama minna ja autot testima. Nüüd on auto peal ja lämme. Tere Kaarel! Tere! Tulen korra siia Tule. Renke autosse. Ja, meil käib siin köögi poole ettevalmistus, et kõik asjad hakkaks nagu toimima. Kui teised autod maha võtavad, siis mina panen valmis kaamera, et siis saame kontrollida, kui meil midagi nagu valesti läheb ja midagi küsitavaks jääb. Kuigi siinne kirjutusloogika on väga huvitav selles mõttes, et ei ole piiratud läbimiste arv. See tähendab, et me saame päris mitu korda üle vaadata ja kui meil ikkagi jääb kõhklus, siis neljapäeva õhtuni saame kontrollida, et see on nagu täitsa tore. Ja kuidas praegu nüüd uus siis see Subaru RX STI tundub selle kirjutamise jaoks, et versus Corollaga? No mugavust on tunda ja eks siin on vaadates neid ilmaolusid, et siin ikkagi kaheveoline ei oleks olnud nagu väga mõistlik valik, et kui me teame, et meil on 4. katse on juba kinni, et mis siis veel võib siin juhtuda tänase päeva jooksul, et kaheveoline kindlasti on nagu teemaks selles mõttes, et sellega tekib probleem. No hei! Heippa hei! Oleme siin Snow Rally Rings nimelises kohas ja mehed hakkavad vaikselt autot valmis sättima, aetakse õlid veel igaks teiseks petteks soojaks ja pannakse alla piigid, et siis minna testima esimest korda seekord siis seda autot selles seades koos piikidega. 350 hobujõudu, circa 560 Newton-meetrit pöördemomenti on meil siis siin kasutada ja Seppo Harineni kokku pandud mootor saab täna siis üle pika aja korraliku testi jällegi ja seekord siis väga-väga lumistes oludes. Tere hommikust, Allar! Tere! Kuidas siis tunded on praegu? Natukene väsinud ja ega siin muud ei olegi. Kerge šokk, ütleme niimoodi, ilm ja pime ja teed lumised ja poleks arvanud, et nii hull on. Hämmastav, et sellised asjad võiksid olla nagu talveralli eel. Jah, ei räägiti, et hull on, aga et sul kogu aeg pime on, pole harjunud pimedas kirjutama. Snow Rally Rings nimelises kohas oleme Rovaniemi lähedal peaaegu ja siin kõrval on Roland Murakas, kes meid siin Soome poolt on aidanud. Roland, räägi, mis meil siin toimuma hakkab? Ja, tervitus kõikidele vaatajatele. Et oleme siin üleval Lapimaal Polaarjoone kandis enam-vähem.
Rovaniemist veidi väljas, siin on selline soomlaste jaoks väga-väga legendaarne keskus Snow Rally Rings. Siin on nii-öelda põllud ja metsad ja järved on siin radasi talvel täis, siin käib väga palju suuri ja väiksemaid tiime testimas ja harjutamas ja mõned käivad siin kohe isegi laagris nii-öelda nädalate kaupa. Teie postel siis läheb siin kohe raja kirjutamiseks, oleme siit ühe katse välja valinud ja kohe läheb legendi kirjutamiseks ja siis sõitmiseks, et ma arvan, et avastamist on siin küll ja veel. Ja no tundub, et ilma poolest on ka siuke päris ekstreemne kohe pihta saadud, et vist tavaliselt sellist ei olnud, ma sain aru sinust. Jah, siin tuult on nagu harva ja täna nagu sajab lund on ja tuul, et selles suhtes ilmastikuolud on päris siuksed karmid ja välja kutsuvad, aga loodetavasti ralli ajaks on natukene leebem. No igal juhul poisid kindlasti kõik tänavad sind ja minagi ütlen sulle omalt poolt suured tänud siia tulemast ja selle sebimast, nii et head testi. Pole tänu väärt, kõik hästi, edu! Siin ta on need kohutud palju hästi üles, tavarehviga ta ei jää seisma nii, nagu sa tahaks. Mis seal ikka, testima peab ja läksimegi kohe Rekke Subaruga rada läbi sõitma. Nüüd on täiesti selge, miks see auto kaasa võeti. Rekke autot oleme nüüd näinud küll, vaatame, kuidas poistel Rally Subaruga testikatsel läheb. Rallitest käib ja olen siin katse ääres praegu kuskil. Poisid juba saavad esimesi päris selliseid katsekilomeetreid nüüd juba või testikilomeetreid sellega, et väga väärtuslik info neile ja nautigem nüüd seda siis. Suurem osa testikilomeetrid oli juba sõidetud, jäi aega ka natukene tänusõitude tegemiseks. Ühe sellise osaliseks sai meie tiimiliige Maarjo Meister. Maarjo Meister. Elu unistus täiks. Yes.
No nii, meil on siin viimased ringid testil tulemas. Mehed lähevad veel kord peale ja proovivad veel koos kaardi lugemisega. Hetkel tundub, et kõik on nagu täitsa okei. Selle testiga nagu justkui rohkem siin võib-olla õppida midagi ei ole. Nii nad vähemalt mehed ise ütlesid. Väike tehniline probleem oli ka, üks väike väljasõit, aga muus osas tundub, et kõik on ilusasti korras ja töötab. Võtame selle tänase testipäeva siis kokku, Martin. Kuidas meil läks? Hästi läks. Oli informatiivne, edukas ja kõik aspekte sai proovitus, et väga äge. Ja sai proovida ka natukene kaevamist, mida võib tulla ette. Sai kaevamist proovitud, sai seadistamist proovitud, sai lumest puhastamist proovitud, sai sõitu proovitud ja sai legendi proovitud. Need kaks kõige tähtsamad. Just, ja tripmeetrid ja asjad kõik peaksid olema ka meil paigas. Nii et praegu ei ole muud enam kui teha, kui saata Allar ja Kaarel kaarti veel kirjutama. Jah, neil on veel õhtune trenn tegemata. Nii on, meie aga lähme sauna. No meie päev saab nüüd siit läbi. Me tõime Subaru tagasi sooja, sulama, saab ta siit lumest lahti, mis testikatsel siin korjatud on, et siis juba ralli shakedowni jaoks võtta ta siis siit juba soojana välja. Te jälgige ikkagi meie kanalit, likeige, subscribeige seda sama videot siin ja olge hea, levitage palun sõna, et nii-öelda Eesti ekipaaž siia sõitma on läinud Arctic Lapland rallile ja hoidke meile siis pöialt. Esmaspäevane test oli edukas, aga nagu nägite, siis sellega Allari ja Kaarli päev ei lõppenud. Töö alles algas ja jätkus järgmisel päevalgi. Jällegi legendi kirjutamisega. Katsed on pikad, rekkeauto on uus ja seega tuleb eeltööd teha võimalikult palju. Duubel 1, 34. Tere hommikust Lapimaalt. Meie tiim LGT koosseisus Mario, Marti seal taga ja Martin roolis, mina seekord kõrvalistmel. Oleme teel siis poiste juurde, kes on meil praegu kirjutamas legendi. Kus nad peaksid meil praegu olema? Kuhu me lähme? SS10 alguses, aga soovitati sõita läbi SS9, et see pidi olema väga äge. Lähme sõidame seda rahulikult läbi ja ise. Saame ise ka näha, millised need Lapimaa rallirajad või katsed siin võivad olla. Tegelikult eile testi ajal me saime ikkagi mõnes mõttes päris hea aimduse, millised need on. Et need on sellised üles-alla väikeste küngastega, eks on ju, ja üsna kitsad võivad olla siin seal. Pigem väga kitsad ja valli on meeter ja rohkem iga tee ääres. Seda on tõesti palju. Õnneks on ta siiamaani veel pehme, aga muidugi nagu eile testilgi saime kaevata, siis eks see võtab ikka päris palju aega ära, et loodetavasti sinna meil asja enam rohkem ei ole, et need testid on tehtud. Ja, see sai seal ära testitud ja rohkem pole vaja. Et see, mis me seal eile ära korraldasime, need on tehtud ja neid me uuesti tegema ei lähe. Nii on. Aga vaatame siis SS9 ajal läheme uuesti.
Martin, me oleme nüüd selle SS9 läbi sõitnud. Räägi, mida siis meie rallimehi ees ootab? Meie rallimehi ja ka kõiki teisi rallimehi ootab ees üks pikk, kiire ja tehniline katse. Väga vahelduva rütmiga, väga hea pidamisega, kohati ülikitsas, kohati ülilai. Ma ei lugenud välja, kas kiiretel lõikudel oli tehiseid sisse pandud korraldaja poolt, aga kui neid ei ole, siis seal tippkiirusel on ikka üle 200, et auto lõppkiiruse saadakse mitmes kohas kätte. Mis siis lõppevad mingitele kitsastele mahapööretele minekuga. Väga äge katse, lisaks loodus ülikaunis, tee hea ei ole auklik, tee põhi ilusti ära külmunud, et Viik saab selle väga hästi tööd teha, et väga nauditav sõita kindlasti. Sa mainisid sellest tee põhjast just eriti mitmel korral, et siin oli hea ja seal oli hea, et mis selle täpselt heaks teeb? Et külmunud kruus hakkab hästi alt välja tulema ja kui ta sellisena suudab püsida, siis seal jääb Viik toimub päris hästi. Et pidamine on hea ja kiirus on hea ja tunne ja enesekindlus on hea. Kõik sellised asjad. No nii, meil on nüüd kokku leppinud, et me saame kuskil kokku. Martin, näita korra kaamerasse, kuhu me saame kokku siin. Jah, kui näha on. Ja me ilmselt oleme siin. Jah. No ma olen praegu siin 10. ja 11. katse lõpus, sealt tuleb 11. katse ja kohe peaksid sealt jõudma meieni ka Allar ja Kaarel, kes parasjagu seda legendi seal kirjutavad. SS9 peal me nägime, kui äge on siinseid rallikatsed. Oli väga kiireid flat-out sektsioone, hüppeid kindlasti on nendel seal olemas. Ja on ka väga tehnilist ja kitsast sektsiooni, kuhu siis, kui keegi parasjagu peaks ära parkima ennast, siis ei imesta, kui mingid katseid kuskil tühistatakse, sest ega seal need juurdepääsuteed on jäetud lükkamata nimelt, et ei tuleks keegi sinna ootamatult peale. Et kui Eestis tuleb sellised kohad füüsiliselt võib-olla kinni panna, siis siin on lumi selle osa ära teinud. Ümberringi kõik see maastik siin on väga nauditav vaadata. No ma ei tea, palju seal nüüd ralli katsel reaalselt seda vaadata saab, aga Kaarel legendi kirjutades ütles meile vähemasti SS9 kohta küll seda, et need on päris ägedad ja kui ma nüüd ei eksi, siis sealt nad tulevadki. Allar ja Kaarel 11. katse legend kirjutatud. Proovime neilt väikse sõnavõttu ka saada. Number 73 on siis meie võistlusnumber. Vaatame, kus poisid tulevad välja ka. Noh, kuidas siis on? Me sõitsime ise siin ka selle SS9 läbi, aga mis muljed on 10. või 11. Oh jummal, loodus on vägev, väga vägev. Selliseid kurve on, et ei teadnudki, et sellised kurvid olemas on. Räägi lähemalt. Legendi taha jääb palju, ma arvan, et katsed on vägevad, ei ole mitte midagi öelda. No me nägime 9. oli seal päris flat-out sektsiooni ja trampliine ka paistis, et mis mõtted nende osas on? Sellist flatti on tegelikult päris palju. On? Ja, okay. Et tangi ta tuleb hästi seotu pealt, läheb laia peale. Mis seal ikka peal tuleb hoida? Kuidas Kaarli vaatevinklist see asi tundub? Tegemist on kaartilugejale ikkagi parajalt pingutust pakkuva üritusega selles mõttes, et esiteks tee on nagu uus ja huvitav, on tõesti palju asju, mida me Eestis ei kohta, et kurv läheb ja ikka veel läheb. Teistpidi tahaks nagu kangesti aknast ka välja vaadata, sest et sellist pilti nagu tihti ei näe, aga praegu on need kirja saanud ja kõige keerulisemaks kindlasti teeb ka see, et seda valget aega on väga vähe, et me proovime seda maksimeerida selles mõttes. Kas lähete nendel katsetele veel teist, kolmandat korda peale? Kindlasti teist. Ja kindlasti ka kolmandat. Kes ei muud moodi ei saa. No selge, jõudu teile. Aitäh.
no katseinfo käes, siis paistsid poisid päris rahul olevat selle asjaga, et mis edasi? Nende päev on veel pikk. Ma usun, et circa 6 tundi on neil veel tööd teha. Meie lähme tagasi meie keskusesse ja me võtame rahulikult. Mida teeb tiim siis peale seda, kui on käidud raja ääres ja mis siin tegelikult siis toimub? Need vaatavad siin meist asjadega. Tuletatakse lapsepõlve meelde ja nagu näha on päris palju uut, ka meie selliseid osasid kindlasti ei mäleta.